Moien! Sinn ech scho live? Ech kucken. Jo, do sinn ech. Also. Ech den Toun ewech. An dann e Share op Facebook. Vläicht interesséiert dat jo nach en aneren. Voilà. Post. Misst dat klappen. Normalerweis. Hoffentlech. Fannen ech hei d'Fenster net méi. Super. Ah, do ass d'Fenster. Maja, dann tippen ech mol hei an. Moien. Keen do. Ah. Jo, wa kee kënnt, hä, dann halen ech kee Cours. Haut ass de Cours fir meng Schüler bei der Gemeng Lëtzebuerg geduet. An do hunn ech am Centre culturel um Cents hunn ech 3 Klassen. A1, A2 eent an A1. An ech hunn deenen e Mail geschéckt. A wann dat se interesséiert, da kënne se kucke kommen. Wann net, ech kann awer de Cours halen, respektiv dat, wat ech preparéiert hunn. Ah, d'Indira ass do. Moien Indira! Super! Wéi geet et? An d'Sarah ass och do. Moie Sarah! Voilà, et funktionéiert, also dat ass fir mech wichteg, well e Youtube Live Chat ass och fir mech en Novum. D'Angela, gudden Owend Angela. An bon, d'Situatioun ass eben am Moment wéi se ass. An ech sinn och elo keen Expert oder Virolog oder wat och ëmmer, dofir soen ech dozou léiwer näischt. Mee ech probéieren mat dëser Method eben de Kontakt mat de Schüler iergendswéi kënnen ze halen. Ech weess och, datt d'Leit ganz sécher aner Problemer hunn, wéi elo Lëtzebuergesch ze léieren. Mä vläicht lenkt et se of. A fir mech ass et och agreabel, fir e bësse Kontakt mat der Aussewelt ze hunn. A voilà. Dann proposéieren ech, datt ech esou lues ufänken. Also et ass esou, bei der Gemeng Lëtzebuerg, do schaffe mer och mam Buch vum INL, Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? A1 an A2. A well ech net wousst, kënnt den Owend ee kucken, Soll ech zwee, dräi verschidde Course maachen? Hunn ech einfach decidéiert, fir d'éischt aus dem A1 nach eppes Klenges ze maachen. An dann dono aus dem A2. An am A1, do sinn ech bei dëser Säit stoe bliwwen. Dat ass Kapitel 4, Säit 56. Et ass net schlëmm, wann der kee Buch hutt. Et sinn Audiodateien, der kënnt och lauschteren. Dat gesäit esou aus. Voilà, dann kritt der en Text ze lauschteren an da braucht der just unzekräizen, ass dat richteg oder falsch. Ok. A wéi gesot, dat hei ass live, dat heescht, Wann e Feeler geschitt, da geschitt eben e Feeler. Am Cours vu gëschter hunn ech leider gesot, Plang wier weiblech, mee Plang ass natierlech, e schéine Plang ass natierlech männlech. Et ass och net einfach dann eppes ze läschen, well. De Youtube Editor dee geet net super gutt. Moie Catherine! An am Moment ass och bei Youtube e Problem, well net méi sou vill Leit do schaffen an et sinn iwwerall Problemer. Also wann ech e Feeler maachen, da kënnt mech och drop opmierksam maachen. Dat ka mol virkommen, ech sinn och elo keen, kee Maschinn, keng Maschinn, déi ni e Feeler mécht. Also Säit 56, schreiwen ech dat also mol dohinner, Säit 56, Buch A1. D'Iwwerschrëft ass Wéini a wéi oft maacht Dir dat? Oh, d'Isabelle ass och do. Moien Isabelle. Also wéini a wéi oft maacht Dir dat? Wéini, dat heescht quand, when, a wéi oft, dat heescht Combien de fois, how often, wéi oft oder wéi dacks, dat ass e Synonym. An dann hu mer de Punkt eent, Liest a lauschtert den Text. An da musse mer herno eben d'Froe beäntweren, ob dat richteg oder falsch ass. Da maachen ech mol un. Sou, also dat ass den Numero 95. An dat ass dann dat éischt Buch, 95, e Momentchen. Ech hunn hei all d'Audiodateie vun deem Buch gespäichert. Da lauschtere mer. Liest a lauschtert den Text. Den Här Clement schafft vu méindes bis freides. Hien ass normalerweis moies um 8 Auer op der Aarbecht an hie fiert owes um 5 Auer erëm heem. Hie mécht net vill Sport, mee hie geet heiansdo schwammen. Seng Fra schafft nëmmen hallef Deeg, méindes, mëttwochs a freides moies an dënschdes an donneschdes nomëttes. Si geet oft lafen a si spillt all Samschdeg mat enger Frëndin Tennis. Liest a lauscht. Voilà, dat war den Exercice. An elo musse mer dann d'Froe beäntweren. Liest d'Sätz a kräizt richteg oder falsch un. Maja, da probéiere mer mol. Däerfs däi Gesiit net upaken, Jérôme. Dat ass net einfach. Also éischt Fro oder éischte Saz ass, Hie schafft all Dag, ausser de Weekend. Ass dat richteg oder falsch? Nee, keen äntwert. Dat ass richteg. Also éischtens ass richteg. Hey, d'Indira äntwert richteg. Merci. Funktionéiert. Nummer zwee, Hie schafft de ganzen Dag. Hie schafft de ganzen Dag. Richteg oder falsch? Nee. Hie schafft de ganzen Dag? Nee, Indira, dat ass, also hei steet et mol esou, och richteg. Nummer 3, Hie geet oft an d'Schwämm. Ass dat richteg oder falsch? Hie geet oft an d'Schwämm, richteg oder falsch? Okay. D'Sandra, Moie Sandra. Den 3 ass falsch. Numero 4, Si schafft de ganzen Dag. Si schafft de ganzen Dag. Richteg oder falsch? Moien Angela. Si schafft de ganzen Dag. Falsch. Nummer 5, Si schafft 5 Deeg d'Woch. Si schafft 5 Deeg d'Woch. Richteg oder falsch? Ja, muss oppassen, he? Nummer 5, Si schafft 5 Deeg d'Woch. 5 ass richteg. An dann déi lescht Fro, Nummer 6, Si mécht heiansdo Sport. Si mécht heiansdo Sport. Ass dat richteg oder falsch? Ja, d'Angela seet et wier richteg, d'Sarah seet et wier falsch an et ass falsch. Voilà. Moie Barbara. Ma merci datt der kucke kommt. Dee Clip ass herno och op Youtube. An och op mengem Facebook Kanal, dann kënnt der do och de Clip nach eng Kéier kucken an d'Spill nach eng Kéier spillen. Jo, dann ass och nach do eng kleng Tabell. Ech kucke mol ob een déi esou ka gesinn. Pardon. Moien Nora, wou ass déi Tabell? Voilà, dat ass den Ënnerscheed tëschent e bësse méi erof, e bësse méi erop. Ni, heiansdo, oft, dacks, all Dag. Eemol d'Woch, mëttwochs, dräimol d'Woch, dënschdes, donneschdes, freides, fënnefmol fënnefmol d'Woch, méindes, dënschdes, mëttwochs, donneschdes, freides, all Dag, also all Dag, chaque jour, every day, an de Weekend ass dann just samschdes a sonndes. Voilà. Moien Nora. Merci, dass Der kucke kommt. Dann hu mer nach de Punkt 3. An do froe se eis, Wéi oft maacht Dir dat? Also Dir perséinlech. Kuckt am Tableau a kräizt un. Dat gesäit dann esou aus. Ech kucke mol esou, jo. Also. Wéi dacks gitt der an de Restaurant? Ni, ee bis zweemol d'Joer, heiansdo, oft, dacks, 3 bis 4 mol d'Woch, all Dag. Ma da froen ech mol, Isabelle, bass de nach do? Isabelle, wéi dacks gees du an de Restaurant? Also fréier. Wéi dacks gees du an de Restaurant, Isabelle? Eemol d'Woch, zweemol d'Woch, heiansdo, ni. Nee, Isabelle ass net do. Vläicht en aneren? Angela, wéi dacks gees du an de Restaurant? Nee, seet keen eppes. Ech gehe dräimol d'Woch am Resto. Also, merci Isabelle. Ech gehe ass däitsch, dass ech ginn dräimol d'Woch am Restaurant, dat ass d'Positioun, mee hei ass Beweegung. An de Restaurant. Ech ginn dräimol d'Woch an de Restaurant. Mystère, Moie Mystère. Dat ass net schlëmm, Isabelle, et weess kee ween s du bass. Oder ech, ech weess et net. Du kanns roueg e Feeler maachen, dat ass net schlëmm. Mer maachen all Feeler. Jo, déi nächst Fro ass, Wéi dacks gees du lafen? Wie wëll äntweren? Kënnt och zu puer schreiwen, ass egal. Wéi dacks gees du lafen? How often do you go running? Combien de fois est-ce que tu fais de la course? Est-ce que tu vas courir? Laila Hodzic, Moien! Also, wéi dacks gees du lafen? Keen pro Woch. Eemol d'Woch, zweemol d'Woch, heiansdo ni. Mystère, guer net. Kee Sport. Ok. Wéi dacks gees du schwammen? Indira geet dräimol d'Woch lafen. Interessant. Wéi dacks gees du schwammen? Dat ass, oder Indira, gees du dräimol d'Woch schwammen? Ech weess et net. Mee schwammen, dir wësst, wat dat ass. Schwammen, jo. A wat hu mer nach? Kachen. Wéi dacks kachs du? All 4 Joer fir d'Schwammen. Ech menge kachen muss de méi dacks. Wéi dacks kachs du? Wéi dacks, Mystère, ëmmer, voilà, dat ass eng gutt Äntwert. Wéi dacks lies du d'Zeitung? Ëmmer. Wat fir eng Zeitung? Den Essentiel. Wéi dacks gees du chatten? Oder wéi dacks chats du? Wéi dacks. Nora, Ech kache 5 mol d'Woch. Dacks, oder? Wéi dacks chats du? Ech all Dag, jo. Chatten, also och SMSen, dat gehéiert och do dozou. Wéi dacks chats du? Ech kache 5 mol d'Woch. An dann Tëlee kucken, wéi dacks kucks du Tëlee? Ech kachen all Dag. Denk un den N. Kachen all Dag. Jo, a wéi dacks kucks du Tëlee? Ech kachen ni. Moien TL. Ni kritt gëtt esou geschriwwen. Do huet een eppes op Facebook gesat. Wat huet deen do gesat? Dee fënnt dat gutt. Merci. Ech kachen all Dag. Jo, et ass esou schued, ech weess net wéi een dat mécht fir aus dem Ecran Saachen hei an den Handy ze setzen. Bon, ech kucken all Dag Tëlee. Wéi dacks gees du an de Kino? Ech, Nora, e puer fir all Dag kucken Tëlee. Alors, ech kucke puer mol pro Dag Tëlee. Plusieurs fois par jour, several times. Oder puer mol d'Woch. Wéi dacks gees du an de Kino? Ech ginn ni an de Kino. Oder ech ginn, dat hu mer nach net gesinn, ech ginn net méi an de Kino. Pardon, j'y vais plus. A wéi dacks gees du spadséieren? How often do you take a walk? Combien de fois est-ce que tu vas te promener? Ech kachen de Journal Télé, Indira. Du, ech, ech versichen erauszefannen, wat s de wollts soen. Ech kachen an ech kucken de Journal op der Tëlee. Nee, dat ass ok. Ech kachen an ech kucken de Journal op der Tëlee gläichzäiteg, en même temps, same time. Ech kachen an ech kucken de Journal op der Tëlee. Vläicht ass et dat, wat s de wolls soen. Voilà, dat war et dann fir d'Säit 56. Voilà, merci Indira. Déi nächste Kéier kucke mer dann d'Säit 57. An da wollt ech och nach fir meng Klass, ech spadséieren 3 mol d'Woch, Nora, tiptop, fir meng Klass A2 eent wollt ech d'Säit 16 maachen. Voilà, dat gesäit esou aus. Eng Reservatioun. A wat musse mer dann do maachen? Lauschtert den Dialog, rëm richteg oder falsch soen. Do ass eng Übung am Zousazmaterial. An den Nummer 3 ass, Dir wëllt en Dësch reservéieren, schreift den Dialog fäerdeg. An do hu mer och eng Audiosdatei déi mer dann kënne lauschteren, jo, den Nummer 13. Voilà, also dat ass dann elo dat anert Buch, d'Buch A2. An dann lauschtere mer fir d'éischt eng Kéier den Text, dat ass den Numero 12. An dono beäntwere mer d'Froen, richteg oder falsch. Et si 6 Froen. Also, eng Reservatioun. Numero 12 gesäit esou aus. Na, dat gesäit ee lo net esou gutt, mee do hutt der dann déi verschidde Bicher. An hei ass dann d'Buch Nummer zwee. An da ginn ech do d'Audiosdatei Numero 12 sichen. Voilà. 54 Sekonnen. Passt gutt op. Soll ech se zweemol spille loossen? Zweemol. Eng éischte Kéier. Lauschtert den Dialog. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Ketty Cupcake, Bonjour. Moien, ech wollt froen ob ee bei iech waarm z'iesse kritt? Jo, an der Woch hu mir e Menu du jour a mir hunn och eng Kaart mat e puer waarme Platen. Perfekt, da géing ech gär en Dësch reservéieren. Jo, fir wéini wann ech gelift? Fir haut de Mëtteg 12 Auer. Ah, deet mer leed, um 12 Auer ass schonn alles besat. An um eng Auer, hutt dir do nach Plaz? Jo, do hätt ech eventuell en Dësch fir iech. Fir wivill Leit wier et? Fir zwee. Jo, dat geet. Wéi ass Ären Numm? Da Fonseca. An der Rei. An Är Telefonsnummer, wann ech gelift? Meng Handysnummer ass 6 31 46 16 37. Gutt. Et ass notéiert. Merci villmools. Bis de Mëtteg. Et ass gär geschitt. Bis de Mëtteg. Lauschtert elo. Eng éischte Kéier, nach eng Kéier. Lauschtere mer nach eng Kéier. Also dat ass den Audio Nummer 12, Säit 16 am Buch A2. Nummer 12, nach eng Kéier. Lauschtert den Dialog. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Ketty Cupcake, Bonjour. Moien, ech wollt froen ob ee bei iech waarm z'iesse kritt? Jo, an der Woch hu mir e Menu du jour a mir hunn och eng Kaart mat e puer waarme Platen. Perfekt, da géing ech gär en Dësch reservéieren. Jo, fir wéini wann ech gelift? Fir haut de Mëtteg 12 Auer. Ah, deet mer leed, um 12 Auer ass schonn alles besat. An um eng Auer, hutt dir do nach Plaz? Jo, do hätt ech eventuell en Dësch fir iech. Fir wéivill Leit wier et? Fir zwee. Jo, dat geet. Wéi ass Ären Numm? Da Fonseca. An der Rei. An Är Telefonsnummer, wann ech gelift? Meng Handysnummer ass 6 31 46 16 37. Gutt, et ass notéiert. Merci villmools. Bis de Mëtteg. Et ass gär geschitt. Bis de Mëtteg. Lauschtert elo. Voilà. Leila, Ech hunn d'Lëtzebuerger Sprooch gär, mee ech hu se nach net geléiert. Maja, da kanns de se jo hei mat eis zesumme léieren. Du kanns och op d'Internetsäit www.exercice.lu goen. Do fënns de och ganz vill Online-Exercicer fir Lëtzebuergesch ze trainéieren. Bon, da komme mer zeréck bei den Exercice. Fro Nummer eent. D'Madame géing gär eppes Waarmes zu Mëtteg iessen. D'Madame géing gär eppes Waarmes zu Mëtteg iessen. Ass dat richteg oder falsch? Richteg oder falsch? Nee. Keen do? Ja, Indira richteg, Mystère richteg an tatsächlech, et steet och schonn am Buch, Luca. Ja, ah nee, Angela huet kee Buch, well am Buch, do gesitt der, do steet schonn richteg. Voilà. Also den Nummer eent ass richteg. Ja. Nummer zwee. Si reservéiert en Dësch fir 12 Auer. Si reservéiert en Dësch fir 12 Auer. Ass dat richteg oder falsch? Moie Marco Superstar. Mystère seet richteg, Indira seet falsch, Nora seet falsch. Ech kucken d'Léisung, Si reservéiert en Dësch fir 12 Auer. De Punkt, d'Fro Nummer zwee ass falsch. Falsch. Pardon. Dann Numero 3, Um 13 Auer ass keng Plaz méi fräi. Um 13 Auer ass keng Plaz méi fräi. Richteg oder falsch? Um 13 Auer ass keng Plaz méi fräi. Dat ass falsch. Sou steet hei, ja. Fro Nummer 4. D'Madame mécht eng Reservatioun fir zwou Persounen. D'Madame mécht eng Reservatioun fir zwou Persounen. Richteg oder falsch? Kaula, Kuka, richteg, richteg, richteg. D'Madame mécht eng Reservatioun fir zwou Persounen. 4 ass richteg. Jupp. An dann Nummer 5, Si reservéiert op den Numm Da Fonseca. Si reservéiert op den Numm Da Fonseca. Ass dat richteg oder falsch? Ja, dat ass Nummer 5, dat ass natierlech richteg. An dann hu mer nach dee leschte Punkt, Nummer 6. Hir Handysnummer ass, ech tippen d'Nummer an, 6 31 46 60 37. Ass dat richteg oder falsch? Hm, dat ass falsch. Dat ass falsch, well also Nummer 6 ass falsch. Ech mengen si sot 16. 16 an net 60 oder 60. Déi, voilà, déi zwou Nummere leien no beienaner. Bon, dann elo si mer schonn eng hallef Stonn hei online. Als nächst de Punkt Nummer zwee. Do gesitt Der hei, do steet, wat steet do? Punkt zwee, Maacht d'Übung am Zousazmaterial. Bon, déi maache mer elo hei net. Ech weisen Iech se awer. Der fannt déi online op der Internetsäit vum inll.lu. Voilà, an do hutt der Liest d'Wierder an der Këscht a fëllt den Dialog fäerdeg aus. Da musst der do déi Wierder richteg asetzen. An der hutt och d'Léisung am Buch, also dat kënnt der alleng doheem maachen. Awer e gudden Exercice, dat ass ebe just Zousazmaterial. Am Zousazmaterial sinn och d'Léisungen. Also wann eng Fro ass, da kënnt der mer déi natierlech mailen, hein? Da kënne mer d'nächst Kéier doriwwer schwätzen, dat ass kee Problem. Dir fannt dat, ech kann Iech, jo tatsächlech, ech kann Iech och de Link direkt hei, wou hat ech deen dann, Zousazmaterial, voilà, hei ass en. Ech ech war deen jo sichen, da setzen ech Iech deen heihinner, da fannt der en direkt. Dat ass de pdf, deen ass jo online. Effektiv, ech hunn net dru geduet, ass jo alles online. Mär kommen da bei dee leschte Punkt, dat ass de Punkt 3, an zwar Dir wëllt en Dësch reservéieren. Schreift den Dialog fäerdeg. Do hutt der dann hei e puer Sätz, déi mer och elo héieren. An da musst der eben do eng richteg Reaktioun ginn. Also Restaurant beim Ginette, Bonjour. An da kuckt der direkt den nächste Punkt, Fir wéini, wann ech gleeft? Also, wat frot der dann? Ech géing gär en Dësch reservéieren. An dann eben fir wéini, wann ech gleeft. Maja, dann lauschtere mer. Dat ass den Numero 13. Dann hëllefen ech Iech beim Ausfëllen. Numero 13. Wat d'Persoun um Telefon seet. Reagéiert mat Ären Äntwerten. Restaurant beim Ginette, Bonjour. Voilà. An dann kënnt Dir soen, ech hätt gär en Dësch, ëmmer wann ech gleeft, hein? Oder ech géing gär en Dësch reservéieren. Ech géing gär en Dësch reservéieren. Voilà. Ech hätt gär en Dësch, wann ech gleeft, oder ech géing gär plus Infinitiv. An da seet heen. wéini, wann ech gelift? Fir wéini, wann ech gelift? Da sot der eben, Fir muer. Fir muer den Owend. An da seet heen. Deet mer leed, do ass näischt méi fräi. Deet mer leed, désolé, I'm sorry, näischt méi fräi, y a plus rien qui est libre, nothing available. An da kënnt Dir natierlech en aneren Datum proposéieren, zum Beispill a fir haut den Owend. An da seet hien. Ee Moment, ech kucken. Jo, do hu mir nach Plaz. Fir wéi vill Persounen ass et? Fir wéi vill Persounen, hein, combien de personnes, how many people? An da kënnt Der soen, ma fir, fir 3 Persounen oder dat ass jo och egal. An da seet heen. Um wéi vill Auer kommt Dir? Um wéi vill Auer kommt Dir? Da sot der um, also Dir sot 8 Auer, mee Dir kënnt och soen um 20 Auer, dann ass et ganz kloer, oder um hallwer 9 oder wéi och ëmmer, soe mer um 8 Auer. An da seet heen. Op wat fir een Numm soll ech reservéieren? Pardon, wat fir een Numm? An da sot der op den Numm. Ech muss oppassen, ech wëll näischt Falsches soen. Nee, elo hätt ech scho bal erëm eppes Falsches gesot. Op den Numm Weber. Weber ass ëmmer gutt. Dir kënnt och Virnumm uginn, hein, op den Numm Chantal. Ass egal. An da seet hien. Gutt, da brauch ech just nach eng Telefonsnummer, wann ech gelift. Da brauch ech, j'ai besoin, I need, an da gitt der är Telefonsnummer un. Der kennt jo den Trick, ëmmer déi éischt 3 Nummeren ass 6 an dann eben 21 oder 6 61 oder wéi och ëmmer. Moie Luca, jo ass keen Toun méi do? Ass keen Toun méi do? Ah dach, bei mär geet en nach. Ech mengen net, dass dech muss aloggen, vläicht muss de iergendzwou op dengem Handy oder Computer den Toun uschalten. Mee ech setzen de Clip herno och online an da kanns de do nach eng Kéier kucken a lauschteren. Jo, also d'Handysnummer 621 an dann normalerweis mat zwou Zifferen. Also wann ech déi vu virdrun huelen aus dem Exercice, 46, 60 an dann eben nach eng Nummer. Ech muss oppassen, wat ech soen, net dass ech do eng falsch Nummer antippen. Voilà, also ëmmer mat zwee. Wann dat awer elo ze schwéier ass, da kënnt och sou soen, ha, 6, 2, 1, 4, 6 an esou weider. Dat geet och. Jo, a wéi geet et da weider? Merci, 't ass notéiert. Nach ee schéinen Dag. Voilà, 't ass notéiert. Passé composé, c'est noté. It's, wéi seet een dat op Englesch? It's done. I wrote it down. Nach e schéinen Dag an da kënnt Dir soen, pareillement, same to you, merci gläichfalls. Dat funktionéiert ëmmer gutt. An deen anere seet dann. Merci. Äddi. Lauschtert elo den Dialog a. Voilà, dat war d'Säit Numero 16, eng Reservatioun am Buch A2. Huet een eng Fro? Una domanda? Una pregunta? Wapros? A question? Eine Frage? Nee? Maja, ech weess elo net, wat Dir heivunner haalt. Fannt Der dat eng gutt Saach, keng gutt Saach? Solle mer dat widderhuelen, net widderhuelen? Also ech maachen dat zweemol d'Woch, méindes an donneschdes owes fir meng Schüler beim INL. Ech kann dat och dënschdes fir iech maachen, mëttwochs och, ech hu kee Problem. Wann der da wëllt, Moie Larbi, da gesi mer eis muer den Owend. Der kënnt och den Donneschde kucke kommen. Ech mengen, da maachen ech et éischter. Ech weess net, ass déi Auerzäit hei gutt? Ass dat hei eng gutt Auerzäit? Der hat vläicht schonn eppes vir, mee ech mengen net. U sech ass elo all Auerzäit gutt, well mir hänke jo iergendswéi all doheem fest, däerf kee méi eraus, däerf een néierens méi higoen. Also sot mer Bescheed, sot mer Bescheed, wat der dovunner haalt. Wa kee kënnt, ass och net schlëmm, da maachen ech d'Übung eben alleng. Dat ass dann herno op Youtube. Ech weess, et gëtt och ganz vill flott Saachen am Internet, mee ech weess net richteg, wéi ech dat soll hei an de Livestream erakréien, déi flott Säiten, déi Online-Exercicer op exercice.lu, op www.exercice.lu sinn nei, sinn nach, sinn, sinn, sinn nei Exercicer, sinn nei Exercicer. Ah, merci Isabelle. Also Isabelle, du fënns gutt um 8 Auer. Ech maachen déi Exercice och net alleng. Ech krut elo zwee oder dräi neier vum Tessy. Super, merci. Also dir musst mer Bescheed soen, he. Ah Marco, elo ass de beschte Moment fir Lëtzebuergesch ze léieren, well mir ganz vill Zäit hunn. Hey! Marco, kee Feeler! Vläicht kann de Marco an ech och eng Kéier eng Simultanschaltung maachen, oder wéi nennt een dat, zu zwee? Well de Marco, hie gëtt och Lëtzebuergeschcoursen. Hie schafft méi mat Skype. Ech gi lo mat Skype net esou eens, also ech hunn dat nach ni probéiert. Ech probéiere elo mol dat hei mat Youtube. Leila, ich bin jetzt dein Schüler. Also ech sinn elo däi Schüler. Dir kënnt och Reklamm maache bei aneren, déi Lëtzebuergesch léieren an deene soen, hei kuck, do ass déi Méiglechkeet fir an engem Videochat Lëtzebuergesch ze léieren. Ech wollt mam Buch weiderfueren, dass mer eng Säit no där anerer maachen. Gär geschitt Marco, mir mussen zesummenhalen he. Jo, apropos Fangeren, wäscht är Fangeren, paakt äert Gesiit net un, bleift doheem, bleift doheem. Mee dat ass net esou einfach. Ja, Patsch, ech hunn erëm d'Gesiit ugepaakt. Gär geschitt, Mystère. Bon, also wéi wéi laang si mer elo am gaangen? Woah, scho bal 45 Minutte, jo. Also ech proposéieren dann elo Schluss ze maachen. Au revoir Isabelle. Ech setzen dat dann online an a léiert Lëtzebuergesch, jo. Ech hoffen, dass mer eis geschwënn eng Kéier erëmgesinn, iergendsou an engem Cours oder hei an engem Videochat. Maacht et gutt, passt op iech op. Au revoir.